Logi, sigur í kvöld, undanfarnir leikir, þá, þeir hafa verið spennandi og ykkur hefur ekki tekist að klára þá munurinn í kvöld og á síðustu leikjum eða svo móti grindið okkur Keflavík sem okkur tókst ekki að klára svona. Ég held að það sé bara að við séum að fá einum fleiri leikjum, þú veist, búin að spila einum fleiri leik þú veist, hver leikur sem við spilum saman gríðilega mikilvægur, þú veist, þegar þú ert með svona nýtt, mikið nýtt þá tekur þetta bara langa tíma við erum að ströggla, þú veist, þegar þú breytir mikið frá ári trás, þú veist, við erum búin að missa Magic, Óla, Hjört, Hauk Helga sem voru allir í byrjunarliðinu fyrra þó að séu góðu leikmenn að koma inn, þá tekur þetta bara allt tíma og nýr þjálfari, nýtt system og við erum bara þolinmóðir Endalaust búið að ræða einhvern skort á sentimetrum það vantar allavega ekki massan á Atkinson hvaða breytingar að verða með komu hans? Ég held að það sé bara þessi ballans sem við höfum verið að leita aðeins eftir að fá aðeins meiri fráköst og kraft í teginn þegar Steff þarf að hvíla sig Það er nú tvö ár síðan hann spilaði í rauninni síðasta alvöru leikinn fyrir utan þessa leiki nokkra þeirna þannig að hann á ekki að spila svona mikið eins og hann verið að gera. Ég held að þetta að hjálpa Stefan mjög mikið að fá Jeremy inn í þetta svona og hann þekkir okkur alla og þá eftir að búa til meira inn út flæði hjá okkur og þá verðum við bara hættulegri. Næst eru þið á leiðinni á heimavöll Íslandsmeistarana, það verður heljarinnar verkefni? Já, þeir eru rosa góðir og eins og alltaf og við höfum búin að eiga margar baráttunnar við þá síðustu ár og odda leiki þarna tvisari röð og við förum í þá leiki bara tilökunar, það alltaf gaman að spila þar og við berjumst alltaf mikið á móti káringunum og það verður bara veisla. Logi, tilökum við sigurinn, vegningu vel í framhaldinu. Takk.